con mi hermano jugando Play, hasta que escuchamos que arriba algo gigante se cayó. Nosotros nos asustamos, subimos lentamente, pensamos que podía haber algún ladrón, pero no, estaba mi gato arriba de un mueble y había tirado la televisión de mis papás. Ellos no nos iban a creer que le había tirado el gato, así que rápido empezamos a publicar nuestros zapatos, nuestra ropa, todo para venderlos y comprar una nueva tele. Estuvimos todo ese día vendiendo, juntamos el dinero, fuimos a la tienda, compramos una televisión igual y la otra nos la compró el señor del fierro viejo como en 20 pesos. Llegaron mis papás, no se dieron cuenta de la televisión, nosotros ya estábamos calmados, hasta que empezaron a preguntar dónde estaban los zapatos y la ropa que nos habían dado de Navidad. Nos terminaron castigando por vender esas cosas. Dale like por mi gato.